Croeso I Gaerdydd. Dyma Fai Caerdydd. Dyma Ganolfan Millennium Cymru. Dyma Studios BBC Cymru. Dyma y Senedd, Cartref Cynulliad Cenedlaethol Cymru. Dyma Ganolfan yr Urdd. Dyma Amgueddfa Genedlaethol Cymru. Dyma Gastell Caerdydd. Dyma Neuadd Dewi Sant. Dyma Ganolfan Siopa Dewi Sant. Dyma yr hen lyfrgell, Canolfan Gymraeg Caerdydd. Stadiwm y Millennium oedd hon, ond rwan yr enw ydy Stadiwm y Principality. Dyma Stadiwm Criced Swalec. Dyma Gastell Coch. Dyma St Fagan. Dyma Glwb Ifor Bach. Dyma Farchnad Caerdydd.